pouvoir l'oublier, en vrai c'est elle qui te zappe. T'es pas tout seul sur ses côtes, tous les jours on lui demande son snap. Enfoiré, tu crois qu'elle est comme ça juste avec quoi? Pour te la mettre, elle attend le moment adéquat. Elle a pas besoin de toi pour passer à la douane. Elle veut les anneaux sur la gova, s'en fout de la bague au doigt. Pour faire son zéyeux, elle utilise ses vis. Et si elle donne le code, tu rembourses ce que tu dois. Elle te fait les yeux doux, négro, crois pas qu'elle t'aime. Avant de rentrer dans ton porte-monnaie, faut qu'elle rentre dans ta tête. Ça fait bien longtemps que t'essayes de la tèche. Si tu peux rien lui donner, envoie-la au grand de la tête. Elle sait ce qu'elle veut monter en gamme. Au suffit d'un appel, un SMS, c'est une équipe t'arrose. Si tu la trompes, elle peut rayer toute ta carrosserie. Tu rentres tard, elle rentre tard aussi. Elle croit connaître la rue, elle a un ref au placard. Elle veut ton oseille, à quoi pour lui raconter tous tes bobards. Bâtard c'est son plan B, ça sert à rien de flamber. En un seul regard, tous les mecs